barakatuhu. 9 October báiyain hás gorí de asé, ítara larái goríbo de no, musolman mari félaibo. Pakistan mazé hodún boro boro darí loi dura. Sailé tuáñra ítarare boro buzurgo, boro alem buli tariba. Ítara bum bañdí dai fúça di de, ítara asólote mazé mosihi. Mosihi buijjó né? Islamor bútore góli aré ducmonai gorí manúic mari félai de. Tuáñra biccác goríba né? Allar nobi zobanor mazé, nobi korim sallallahu alaihi wasallam zobanor mazé ekkán toluwaror insáf loiyaré uggúa boddu kafer giyé, ar uggúa musolman dawa goré de munafek. E toluwar munafekke hoódde añár hákiyot toluwar yían óiye de boddur kafer, boddu zibá niki kafer asé íba. Musolman dawa goré de íba munafek. Allar nobir ikká táke hañsá hañsí gorí aré. Toi baade Allar nobi insáfot faiyé de hone bodduwa, bodduware gobá furluk faiyé de bodduwa. Hozorot Umar rodiyallahu anhur hañsé giyé hoóde, "Añí musolman." Añáre keéngorí hoóde, Allar nobi hoóde, yáni, "Añí musolman ói Islamor bái óiyaré baade hoóde kaferor toluwargán di félaiyé." Eén hoiyaré de, eén hoi, eén hoi, eén hoi Umaror dorbarot giyé. Umaror dorbarot zaiyaré de asé, becá becí hoiyé, hoóde, "Añár toluwar yían tuñí ekká insáf goró, toluwar añár, ibáre kiyólla diyé?" Eén hoór. Toi kafer boddu íbaye hoódde, Hozorot Umar rodiyallahu anhure, hoóde, "Yíanor insáf hoóde hone goijjé hoóbar né?" Hoóde, "Rosul sallallahu alaihi wasallame goijjé, añáre hoóde toluwar añár hókkor mazé añí faiyí, hákiyot mazé toluwar yían añár." Becá becí eén hoiyaré Hozorot Umar rodiyallahu anhu hoódde endilla zoogói. Rosule insáf goijjé de óile bála goijjé, yían hókkor insáf goijjé tuáñra zoó. Ó munafek óibo, kolma foijjé bán gorí bout bosóror fakká de bisi bisi. Dari tari lamba mikká asé íbar. Hoódde no, tuñí insáf goró ammot. Yá Allar Rosulor ottú insáf gorí faribó Hozorot Umar rodiyallahu anhure, anhuye. Ze Rosulore no banaitó, duniyait dua no banaitó. Eto boro uggúa fak nobi. Toi íba insáf goijjé de, eçé Hozorot Umar rodiyallahu anhuye ammot insáf goríbo niki? Beci hoóice, e zaibo illa no za. One no za de bodduwa zargói. Ó kafer musolman dawa goijjé de íte no za. Hoóde insáf gorí de, eén hoiyaré góror bútottu zai toluwargán nelai holla haçi félai. Hár munafikkar. Hozorot Umar rodiyallahu anhuttu hodún adol insáf aiccé, ín bicí buzí faitto. Te mari di baade ar hodún kafere cóingo bicí óigiyoi. Cóingo hodún munafek hodún nai, musolman dawa goijjé de aró asé munafek. Ítara, te Modina Córifor mazé bout dhoilla hoór. Hoóde añára Islam dawa gorí, añára Islam. Islamor báiyoré Hozorot Umar rodiyallahu anhuye kotol gorí félaiye. Yíanor añára insáf sai. Allar nobir hañsé zaiyaré yían hoiyé goi mottor. Allar nobi hoódde Hozorot Umar rodiyallahu anhure matai. Hoóde ói, kiyólla kotol goijjós? Hoóde ói, Umaror gobá hon no, munafek de yían. Hozorot Umar rodiyallahu anhuye hoódde no, tuñí insáf goijjó de ottú, añí keéngorí abbar insáf goijjúm? Etolla hoóde no maneré haçi félai. Te hoóde yala Hozorot Rosul sallallahu alaihi wasallame hoódde, gobá hoçé faibo iyáde, gobá lager, munafek de yían. Te Jibrail alaihissalatu wassalame aiyóre hoiyé goi Rosul sallallahu alaihi wasallamore, "Ó íba munafek, tuñí insáf gorí baade, e munafek de etolla uçí giyé de." Hozorot Umar rodiyallahu anhu haçi félai de yían bicí bála ham goijjé. Yían tu de asé Hozorot Umar rodiyallahu anhu. Toi Allar nobi yían biccác giyé. Toi baade de asé yían buzí faijjé. Yá yó musolman dawa gorér de, manúic haçer de musolman uddá no de, biccác goríba né tuáñra? Ítara moloi mastor haçon mani, ítara Yuhudir ejenda loi soler de direct. Tuáñra buzó goi, sammot buzí faribá. Kessú no goríbo ín. Edún tamam duniyar musolman Rohingya ókkol asó, ítara Yuhudir ejenda loi soler de. Ítara musolman uddá no, ze manúic haçer. Muminoré mumine haçi fare niki? Edin manúic, ar haçer din elomdar, tará dhoóñr ejenda loi haçer din. Etolla tuáñra etodin no buzó, no buzó, yó óile buzí faro né só. Ki tuáñra háica hoiddé né? Sik ókkolottu aró dudu lamba asé, ítara kolma arattu aró beci zane, faduri ókkole, Hindur faduri ókkole asé de, íne hádis hoilé tuáñra ibá boro mufti buli hoiba. Dari dura, hol loi arot fai de añára, ibá Hindu de yían. Noóile hádis arattu aró beci zane, beci hoó. Hone, Hindur faduri ókkole beci hoó de no dehór, TikTok or mazé, Facebook or mazé, kolma foriyaré Kuranor mani uddá hoó de, ín munafek ókkole beci zane aró ín hádis, ítara no mane de, ítara musolmanor ducmon. Yá yó, musolman dawa gorí zetará niki tuáñrare báil ókkol der hotá ókkol hoór, ín boro munafek, ítara sikottu aró sik. Noóile Pakistanor mazé zaiyóre musolmane ín gorí fare niki? 100 zon manúicoré bum fuçai don. Pakistan Takistanor mazé asé de manúic ín jahel, jahel. Ítara beci oddók manúic de asé, Islam dawa goré de, kintu ítara Islamot no. Islamot óile manúic mari félai fare niki? Kuranot hádis mazé báiyor báiyor maribálla order asé niki? Ín buzó, ejenda, ejenda. Etodin aró buzí no fari. Iye buzí fari de dhoóñr ejenda. Ín oinno dórmottú ejenda loiyaré ham gorédde. Agottú ziín elómdar asé, moulovi mastor, ínoré hótom gorí felaibó. Tó hótom goijjé óile ar hodún asé de ín de alo hásু. Ítararé ze mone hoó engiri, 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 engiri bulai, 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 bulai háibo. Age no dehór, Beçiya húdun nela diyére itará no goré, uitará no goré, ín de, ín thiañ diyére hoóba de. Ín ejenda, ítarattú thiañ bicí, bilin bilin thiañ de ítarare. Kafer mucrekin ókkole manúic háçibo. Itará íba. Buijjó né, añára munafek óile hoógoi. Hudar kosóm, munafek óile hoógoi. Kiyamotor maçót munafek honnúa yían dekíbo. Age de Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor hañsé wohí aái faitto. Ehón tuáñrare Allar nobi de nái, wofat ói giyói, ehón hone hoibó? Kiyamotor maçór mazé Allar hañsé gile dekíba ín munafek de. Buijjó né? Noóile muminore kotol goron. Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame hoódde, hádis mutallek Moulana Tarik Jamil damat barkatuhu, boro boro alem ókkole hoódde, hoódde duniyar insaniyotor hótom goron. Abadul abad manúic íba jahannamot táibo. Manúicore kotol goijjé de óile. Moulana Cádi sábe damat barkatuhu Bangladecór íbaye hoiyé de, sair issá gorí ek issá iman táke de óile, ek issá sair issá gorí ek issá iman táke de óile, manúic íbare kotol goijjé de óile, hoódde duniyat táite manúic íbar jahannamor thikana, abadul abad jahannamot zolibo de. Zetará sát diyé manúic háçibálla, misá hotár ói buli hoiyé, ítararé yó abadul abad jahannamot dibo de. Endilla jahannamot dibo de, jahannamor oin zodi duniyar mazé kini gorí dile, gorome duniya zoli zaibi. Ki etem bom? Etem bom de beggín maille de, ek dhak ek dhak zolibo de. Iín jahannamor oin duniyar mazé ekkena gorí dile duniya furi zaibi de. Endilla jahannamor oin dibo. Abadul abad. Harikká mato de. Jahannamor oinore dhoro. Iín zena no. Iín kessú no, buijjó né? Iín kotol gorédde manúic. Ítarar bibi bacca hondilla hañder. Ítarar beçi fuain hondilla hañder. Ítarar gura fuain. Iín miskin ói zargói de né? Miskin hoóde ki? Bafore haçi félaiye, honomikká háboiya loiya nái. Ítarare hoóde miskin. Miskinor matár engori fusil óile udda bout azar sodka goijjé fán. Endilla miskin ói zargói de né? Ya hodún miskin ói giyé. Iín tuáñra biccác no zo né ki? Midiyaye hoódde. Maincé hoódde biccác no zo. Tuáñrattú iman nái. Musolman no hoódde. Hétolla hoóidde, iín Allaye fursat dedde, jahil ókkolore, katel ókkolore. Tuáñra buzí faribá mumikká, Allah Rabbul Izzot tuáñrare, incállah, daháibo, daháibo. Zone aró tuáñrare mumikká cúndor gorí hoiyúm hotá. Bicí feçor bútore hotá ókkol asé, incállah. Aró hotá loijjé agottú, keén keén goré. Zone iín ejanda, ejanda, ejanda. Itará ejanda gorí manúic mari félaibo de, noóile fana musolman. Mastor de moulovi mari felaito hoiyé de itará. Munafek ín niki? Beggín elomdar ín. Ibá aijja maijjé buli hoór ibá ki? Ibá uggúa dhoóñr elomdar manúic, ibá boro boro 10 kelasor fuaindóre fonná fora de. Kemistri hoilé zattar ham no foron ín. Fonná no fore de itará buzí no faribá de ín. Zone angele memaza hoó de ín, bicí doro. Kemistri hoó de ín. Endilla sairgó fañsgó kitab foraito dibe. Ettór uggúa boro mastor. Rohingyar ekkán sera gaijja aijja yó guli maijjé hoó de no fúno né? Iín itarar ejanda óiye de, zero pointor mazé zodi itará hálas no goittó, ete dine fottín uggúa uggúa maitto. Buijjó né? Iín Allaye itarare hedayet douk, itarare buzíbolla toufik. Buzíbolla toufik douk, yián nái, itarare hálak gorí felok Allah. E buzíte buzíte itará kaferor ejanda, kaferor ejanda de keba, Suriya masi, kaferor ejanda de. Musolman mari fela de. Itará kafer no mare. Itará to munafek. Dilor ottú hoó de musolman, itará musolman, musolman sokol loi ham goré de itará. Musolman mari felaibolla itará. Itará Isai, Isai. Acá gorí buzí faijjó. Dua goríba báiyain. No, hoói faribá, hotábattára hoói ai faribá, zattú ziyán mone hoó yían. Galagalir sáte no. Incáallah beggúne buzí faribá. Étolla hoóidde mor báiyain buijjó ni, Allah e beggúnor buzíbolla toufik douk. Wallah, honikkiyolla hásorot gorí hoóidde no, honikkiyoré naforot gorí diyó no. Báfi sinde saidde iín haçahaçi iín no furaibó. Kiyólla zar baforé haçi félaiyé, ítarar fuain dhoóñr ódde, ítarar bodola loibó, ódde ze tará aitté. E Ruáingar bútore uggúa ibá fásad gala dibolla aiccé mane. Añárattú cóte cót guná óiye de, añárattú faida hoçé óiye de. Ruáingar elómdargín hótom ói giyói, Arkanor zagagín bála ói giyói. Mog Bormá ehón aicedde, Mogor fathi hoódde ki ebbe larái nogorí Ruáingaré keéngorí duñrai faillám. Ehón ere zetará goijjé hítararé Mogedde Bormáye ehón modot goríbou. Gorér falla adde mot kiyólla hoó fare né? Arkan de bála ói giyói. Arkanottú aiccé de bála óiyaré entú kessú elómdar accíl de ín eçé aiyóre de asé haça hár. Haçi félar tuai, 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 tuai haçi félar. Tuáñra ar no buzón né ki aijjó? Tuáñrare asmanottú firista aiyóre ite maijjé de en hoibó né ki? Hoódde ar no fúnor midiyar mazé hone maijjé de ín, aijjó ke buzí no faro. Ó báiyain, mootor fiyala di fiya foribó. Hácoror maçór mazé beggúnor agor agor nobi ókkolor dua, ya nafsi, ya nafsi, ya nafsi, en gorot táibo hoódde. Ibrahim alaihissalam, Musa alaihissalam, Isa alaihissalam, Yusuf alaihissalam, zedún nobi ókkol asé, zedún duniyaittú nobi ókkol guzori giyói, íine hácoror maçór mazé zar gam tar ek gola, ek añçu zeddúr guná goijjé, ya nafsi, ya nafsi goríbo de. Eçé Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam, zibá niki añárar nobi korim sallallahu alaihi wasallam asé, ahéri zomanar nobir ummotolla, ai ummoti, ummoti, ummoti en goríbo. Añáralla buli. E ummote aijja Islam dawa gorí, Islamor báindore kotol goródde óile, ó báiyain, doro Allare, doro beggín. Zeddúr fare dúr beggíne muzammot goró, kotol goródde ínore, kotol no goró fán. Kotol goródde óile, tuáñra zetará support gorór, hítara uddúa jahannamot zaiba Allar hañsé. Allaye tuáñrare demak diyé, han diyé, sok diyé, ekkán ekkán niyamot diyé de, powerful ola. Hane no fúne de ítar loi, are hane fúne de ítar loi bout bec kom. Kuthi thiya, miliyon thiya dile hane fúnai faribó né ítare? Dhaktore no faribó. Age gom accíl, ekká hóraf óiye de óile elaj gorí faribó de. Buijjó né? Uggúa morare honó zinda gorí faribó né honikkiye? No faribó. Toi hétolla Allaye ziyán han diyé, demak diyé, sok diyé, theng diyé, ín niyamotor ínor Allar cúkuriya goríyaré, Allar huzur óiyaré, hókkore hók hoibá, batilore batil hoibá. Ziyán ham Islamor hélaf gorér, kotol gorér, insaniyotor hélaf gorér, yíanor muzammot goríba, íbare hoó de insaf. Noóile añára soké hane dehí de ín beggúne dehór, zar zar bóte Allar waste hotá hoibá. Lillah, Allar waste. Allar waste ekkán hotá hoiyé de óile, Allare dhoraiyóre Allah taala bicí kúci. Ham goródde ítara rukí zaibói. Zeto fosad baredde, guccí guccí baredde, muhálef bicí ói zargói. Muhálef no fan, endilla miskin no fan. Onora hoiyóre rukí faijjó de óile bicí sóab faiba. Buijjó né? Étolla Allah taala buzíbolla beggúnore toufik nosib gorouk. Añárattú moutor fiyala beggúnottú fiya foribó, hotúnot mori zaigói, issá nai, manúic ókkol gúmot mori zargói, setonot mori zargói, garit mori zargói dekór. E zaiyóre eçé hísab loibó de, foila kodomor mazé, koboror mazé hísab asé. Allar naforbani, Allar hókumor baare ham goródde, kotol goródde, inor saat diyé de óile, ítarare support goijjé de inor de jahannamot dibolla. Zodi biya gorí zainnós, hane fúinnos, demake bafi faijjós, toóu de kiyólla eçé eng goijjós. Zibá kotolor manúic íba añárattú powerful ola, elomdar, graduate ola, moloi ola, moloi ókkol ín, ijamato ulumar modarasattu fareg óiyaré, dini elomoré torbiyot diyé de endilla manúicoré kotol goijjé. E kotol goródde dehón né, tuáñra ín bafa foribó, Allare dhoro. Añára honikkoré ejenda loi hoóidde no, Allar waste hoóidde. Añárar faida nai, añárar luksano nai, serf Allar dhore hoóidde hotá.